Thengpi arong henlo kereng-et atum anke chethe abonglo. Thengpi arong jongsi kevirlo pulotangte kereng-et atum anta kevir-etji angring. Bangso aphuthak inut tree man mate Bidor Hanse chini pame pen tovar ari ari thengpi aklim ke-e kachepaduk pen ajok Balipathar arat arni keso apor kacheleng ahut penang an abin longponlo. Lasonsi Bokajan keparlo Eastern Range Forest Borlai Hanse arong amekar Kalitang Samsing Hanse lapen Omphu Phangchopi asopo kebisi Bidor Hanse alangli ke thengpi arong kanghon kepangjok ke-e karche kapangthir asai klem nangji pu aning kehangpik abangphu. Thengpi arong le ave pulotangte tomon mate oxygen longle pu kamatha pen ajok penang an aningkan pen mate ningkan 20 aphrang pen Borlai Hanse arong riso ejang atum aphan japon linsi Borlai Hanse arong pen Balipathar Weekly Market NH 39 atovarpi along an kilometer 1 ra chitim an ajak keding arvi ar-e anatthu thengpi aklip Silonijan pen vansi rong 600 sose elo. Kardom pajirlo, Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan. Lalo pini nelitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan isi thedung abirta kepaklang pon kangtung ke lahenlo. Ladak Bokajan Eastern Range keparlo jasemet ladak Balipathar ahavar, Balipathar bojar pen chenglok ladak Boiler Hanse arong kecheleng atovar alongsi non neli arjaplo. Labangso karjap pen neli nanglitum aphan nangpaklang pon kangtung lapen nangpachini pon kangtung ke lahenlo. Nanglitum thek pon longji la non neli aphi kedo lapen la arvi ar-e kelir seng athengpi labangso aphuthak neli ningje pon kangtung. Labangso athengpi ke-e pon lake alangli ladak Balipathar arong asor amekar Boiler Hanse, Bidor Hanse alangli inut thengpi arong ke ili kereng-et monit monor jontu janovar pen chenglok akenangsot pu alangli matha ponsi ladak rong arat atum pen alanglitum chelang pon pen ladak arong along aphrang pen labangso arong kechelat keduk kesung pen matha pon pen alanglitum rong 600 sose athengpi aklim alanglitum e pon pen labangso athengpi non the soilo, labangso athengpi pon, athengpi arong ke-e pon labang ke ningkan 20 aphrang pensi alanglitum e som ponlo. Isi kaningje pon thu kangtung ke lalo. Non malom ilitum along abang ke lapuson alangli akhai Bidor Hanse along ason kecharlidun lapuson si ilitum akenangsot lang athema ke-e karche lapuson abang ke ilitum aphai jumpik lang. Jasemet ilitum kipi kipan lapuson si aphai ong munak ajok ilitum ahavar along jasemet Karbi Anglong sitame kelir seng anglong abang ke non abang ke kave bom ason si thek pon longlo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum sitame isi ining chelar pen labangso alangli akhai Bidor Hanse ason ilitum thengpi arong ke-e karche pen ilitum Karbi Anglong isi kelir seng lapen ser anglong apamanji aphan kadokave tame bor-idun hurlonang lapen bor-i nang pusi nelitum pen tame pachini ponlo mate choningri ponlo. Kedamtang 1994 aningkan malom pen hithi borva kedam kevang kacheleng atovarpi along thengpi arong e pon pen non penang 2023 aningkan an abang ke athengpi nangthe nangdingsi kedam kevang kesangji abin long ponlo. Lapen labangso athengpi kekhai kethe kelir sengsang pen ajoksi tebok terai environment ta mesen asonsi thek ponlong. Alangli inut thengpi ke aning kehang lapen thengpi thengphrang aning kedokpik ajoinesi alangli men tree man pu chelonglok pusi rong arat atum nangpachinidun. Anparta alangli rong along rat asai punon ajat asai ahin punon kacherapdun apor kachipidun thek apot sitame free man puta amen chelong. Na kene nangkiphu athema dak la neli muhoren abang hadak isi counter along, bus counter. Amatsi laso keklem along counter along dodam, amatsi laso ahutsi, laso oso hadak pensi kevan. Athengpi arong amen nangli pu thek ma da? Athengpi amen abang ke nelitum ke chinine-detpo, kipu dam abang ke lang anghok pu henlo. Ta, ta. Ahokpet Karbi alam abang ke. Alangliphan nelitum arju ponlonglo je tree man pusi ke-ir, labangso aphuthak ke kopi koson pusi ir ponlong? Thedam na abang ke rong along lam la keklem kedam hedi ajat ason sitame social akam hedi, rat akam along klem chipaduk-o, amatsi labang ke tree man pu ta kali, free man pusi kipu nge. Tovar ari kelir seng athengpi kedo pen ajok Eastern Range ingnam raikom sakhi Bokajan atum kahumri pen komatsi lapuson asai keklem pon thekma pu aphuthak arju pen birta longsi non kevangji Vosik niphai 5 World Environment Day arni ke alangliphan isi nong-e pipajir ponji pusi birta longdun. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.